Njee a yé Hilôlômbi? Bôt ba kôba ba niiga bés le Hilôlômbi a gwéé liyééne, a bak ki mut. A nla om mpu wéé mbok yosôna. Won ba nsébél le Njok Mbôngô. Kikii Hilôlômbi a yé mut, A ngwés i bôt ba ngwélél nye. A yé maséé ni bihégél gwé. A mbem béba ni bisat. Hilôlômbi a bi yis bôt ba kôba jôl jé inyu i tibil yi nye. Jon hala a yé loñge le u yi jôl li Hilôlômbi, ndi u yi ki gwélél jo. Hilôlômbi a yé bayemlikok, hala wee a nla yémbél mam momasôna. Nyen a nyi mam momasôna. Jon ba nsébél ki nye le Batuupék. Bôt ba kôba ba bé yi le Hilôlômbi a ntôñ ni bo, jon ba bé yuuñana nye nduña yap yosôna. Nyen a nti niñ, nyen a nkit le i len ini a yoñ we. Nyen a nsayap i nwet a ngwés. Inyu hala nyen u nok le njee a gwal nu man, u nogok ki le ba nhok bé nsaibak. Nyen a bi yémbél i bôt ba bé jôs bôt ba kôba gwét i kel bisu. Jon u nok le, u nuñlak mabal u nyo bé nsuk lép. Hala wee u béñge bañ maboñok ma bôt tiga le u boñ bé loñge. Jon u bôdôl ni Hilôlômbi. U ba bañ ngok baagene inyu maasoñ to mut woñ libôk. U tam bañ yom i maasoñ, u ke bañ maasoñ njom, u nip bañ. I ngéda jam li mboñ we, u béñge ibale bo we bé nyen u yé ni njom. U tééñga bañ yik muda to man nyuu inyule Hilôlômbi nyen a ntat bo. U yi lômbôl Hilôlômbi mam moñ a kôble we. Nyen a bi bot libii li munlôm ni muda le ba bana matam. Hilôlômbi a bi gwés bôt ba kôba, jon a bi ti bo yi ni pék le ba ôô bisélél gwap, le ba sal bijek gwap, le ba ba kunde ibale bo ndi ba ngwélél mambén méé. Jon ba nsébél Hilôlômbi le Kimaltjai inyuule maliga méé ma yé nlélém tjai di tjai. I mam a mbôn a nyônôs mo. Jon we nyen u yéñ Hilôlômbi, u kon bañ woñi. Inyu i mam mana momasôna nyen bôt ba kôba ba bé kal le Hilôlômbi a yé i ñem i hiki man mee. Maboñok moñ ni mahoñol moñ mon ma yis we Hilôlômbi.